Khristian bang hun pan hong kipan hiam? Lai Siangtho sungah Khristian cih kammal tampi tak kizang ahih teh bang hun pana kipan ahi tam? Lai Siangtho sungah Khristian cih kammal in kua teng huam hiam? Dotna thum khawng hong kizom suak in cin, tua banah hi ta bang ci lai hiam cih leh Khristian sungah bang hun panin pawlpi cih hong kipan hiam? Khristian sungah pawlpi tun tampi tak i om a, pawlpi thu bek kithei in Khristian tangthu thei lo ka hih man hi ci. Hih tengah thudong pen i ngaihsutna ah, Khristian sungah bang hun panin pawlpi kipan ci maw? En tua pen, kilumlet thei leh a hoih zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi hong om masa, tua khit ciangin Khristian a kici pan. A kituak, a thu in bel kituak ven cin maw? Pentecost pawi ni in ah Kha Siangtho hong kumsuk a, tua Kha Siangtho hong kum ciangin ah pawlpi a kipan pah hi a. Tua Kha Siangtho hong kum a, Kha Siangtho a ngah Jesu Khazih a umte, Khristian uh hi. Ahi zong tua hun lian in ah Khristian bel kici nai lo hi. Tua hi in Khristian bang hun in kipan? Pentecost pawi ni, pawlpi kipan ni in kipan cih ding hi mai a, ahi a kammal bel kizang nai lo hi cih a masa in ah i phawk ding deih hang. Lai Siangtho sungah Khristian cih kammal tampi tak kizang ahih teh cih hih tawh kisai bel tampi tak kizang lo hi. Thuciam Thak sungah Khristian cih kammal thum vei bekbek kizang hi. A masa pen koi ah kizang hiam cih leh Sawltak lian 11 a neu 26na ah kizang hi. Tua teng, tua mun pen Khristian cih kammal a kimuh masak penpenna hi a, Jerusalem ah hi lo lai hi. Antioch khua ah ahi hi. Antioch khua ah, tengah Saul a zong dingin Tarsus khua ah Barnabas a pai hi ci phot zen maw. Barnabas in ah Saul Tarsus khua va zong a muh ciangin Antioch khua ah a paipih hi. Tua khua ah kum khat sung pawlpite tawh omkhawm uh a, mi tampi kiangah Pasian thu a hilh uh hi. Thu um mite pen Khristian ci-in min a kiphuah masakna mun Antioch khua ahi hi ci. Khristian min a kiphuah masakna mun pen Jerusalem zong hi lo, Antioch. Antioch hi in ah Paul uh hong tun khit ciang hi pan lai a, tua tengah Khristian cih kammal kizang masa penpen ahi hi. Pawlpi a pian zawh, hih Khristian cih kammal a kizat masak penpen le pawlpi pian pen a kum in ci leng, kum 15 dektak phial bang kihal ding hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi a kiphuh khit teh, Paul uh in ah pawlpi nakpi taka bawlsia. A bawlsiat mahmah tawlkhat khit ciangah amah piangthak. A pianthak khit ciangin ah Arabia kum 3 tang khawng om lai. Tua khit ciangah ciah in ah paito in a khua ah Tarsus ah, Tarsus ah kum 10 dek phial a om. Tua khit ciangah, Barnabas in a va zong khia pan ahih ciangah pawlpi a pian khit zawh kum 15 tang bang khawng khit teh Antioch khua ah, Khristian cih kammal a kizang pan hi cih tua kiphawksak nuam hang. Ahi zong a kammal a kizang pan bek hi a, a mite a khiatna ahi a leh Khazih nungzuite cihna. Khazih thuzuite, Khazih nungzuite, Khazih nungzui i cih pen taktak pawlpi hong om a kipan Kha Siangtho hong kibuah a, Jesu a up vua kipan bel Jesu nungzui hi pah uh ci leh Khristian bel ahi pah ngel uh, ahi hang a kammal kizang nai lo. Tua hun lai in ah, nungzuite, ahih kei leh thu umte, ahih kei leh sanggamte cih kammalte kizang maw. Disciples, ahih kei leh believers, thu umte, ahih kei leh, sanggam brothers, brethren kici in ah, sanggam numei, sanggam pasal mate, Khazih sungah sanggamte cih dan tua dan kammal vive kizang sa. Khristian pen a kinungzat ahi hi. In, tua hi in ah, Khristian cih kammal thum veve kizang i cih mah bang tua pen a khatna hi a, a nihna pen Sawltak a lian 26 a neu 28na ah hi in, Paul uh in ah tua tengah, Agrippa kiangah Pasian thu gen a, Agrippa in ah um kha dektak ahi ve. Paul uh in ah a upna dingah nakpi taka hanciam tak a gen hi in, Agrippa in um dektak ahih ciangah, Bangci hiam cih leh, tua ciangin Agrippa in Paul kiangah, Khristian khat nong suaksak dektak hi, ci. Almost persuaded, ci maw. Khristian khat la nong suaksak dektak a, la ka um dek, ka um kha dektak a, a ci dan khat hi. Tua tengah Khristian cih kammal a nih veina kizatna hi a, a thum veina pen Peter i zat hi in ah, Peter masa a lian 4 a neu 16na ah, tua tengah Peter laikhakna sungah kimu thei hi. Bangci hiam cih leh, ahi zongin mi khatpeuh in Khristian ahih manin gimna a thuak leh maizum kihen la, tua min a puak manin Pasian phat zaw hen, ci. Khristian ahih manin. Tun gentehna bang Kawlgam bang ci lehang, kideidan nuam lua kisa, hong kideidan nuam lua kisa in ah, i mat pong tente ah, ahi zong form khat peuhpeuh fill lam leng i biakna kidong dih zan ahi ve. Tua pen a kisai lo penpente lakah khat hi a, ahi zong tuni dongah a om ngiat khat ahi hi. Tua tengah i biakna kidong a, ei a pen Khrih Yan, mate, Khristian ahih ciangah tua a ki-at ngekngek hi. Tua i at manin ah, gentehna kumpi nasemte bang a ngah ding uh tampi tak hamphatna a ngah lo tuam om hi. Leitungah i ciat pak lehang, a up pen um hen la, a min laih lel leh, ahih kei leh Khrih Yan cih khawng laih lel leh, hoih lo hiam cih khawng ngaihsutna om thei hi. Ahi zongin ah, Pasian in tua bangin hong hanthawn in ah um het lo hi. Hih teh bangci hiam cih leh, Khristian ahih manin ci, mi khat pen Khristian ahih manin gimna a thuak leh maizum kihen la, tua min a puak manin Pasian phat zaw hen ci. A nung le ama ensuk lehang, tua Khristian min a puakna hanga gimna thuak, tua min a puakna hanga zakhang thei lo, tua min a puakna hanga kineu et, tua ahih leh a taktakah amah a hampha hi. A tawntung phatna, tawntung hamphatna, thaman a ngah nading hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua hi in tua hih mun pen Khristian a kizatna kammal a thumna hi a, tawpna hi pah hi. Thum vei bekbek Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Tua hi in, den a gen mah bang a khiatna Jesu nungzuite cihna hi a, thu um ahih nak leh, min hong lo in hong lo ta kei leh bel Khristian i hi pah hi. Ahi zong a kilawh lian ahih leh bel a kinunglawh hi cih gen pahpah nuam hi hang. Tua hi in hih dotnate a pai kik lehang, Khristian sungah bang hun pan pawlpi om, pawlpi om masa Khristian bel tua zong kum 50 tang hong ciah Khristian kici pan ci ni. Khristian sungah pawlpi tun tampi tak i om a ci. Khristian a kici pawlpi bel tampi tak om hi hang. Ahi zong Khristian le pawlpi kibang lo hi. Pawlpi i cih pen i kipawlna hi a, Khristian i cih pen Jesu nungzuite ahi hi. Tua hi in pawlpi a tuamtuam ahih hang, Jesu Khazih um, Jesu Khazih i Honpa i Topa sanga ama i upna ka le ama nungzuite i hi a, Khristian i hi hi. Tua hi in ah pawl lo pawl sungah zong Khristian om ven cin, EBC, AG, Tuiphum ah, ahih kei leh pawl tuamtuam, Presbyterian ah, Methodist ah, Wesleyan ah, pawlpi tuamtuam om a, tuate sungah thu um teng khempeuh, piangthak teng khempeuh Khristian hi in ah, pawlpi sungah om phial ta leh a pianthak kei leh tua nu tua pa pen a taktakin amah le amah Khristian kici in, mi in Khristian a cih pong hang, a mat pongte in ah Khristian a cih pong hang in ah, amah pen Khristian hi lo hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Pawlpi thu bek kithei in Khristian tangthu thei lo ka hih man ci. Khristian tangthu cih bang zong bel a tuam in ah a om hi tuan nawn lo. Pawlpi a tung in ah, pawlpi a nungsang ah Khristian kici thu um mite kipawlna pai toto, tua zawh kum 500 tang bang ciangin ah pawlpi min tuamtuam hong om toto, tua zawh kum 1000 val khit ciangin min hong tamzaw deuh, tua zawh kum 1500 khit teh min hong tamzaw lai, tu hun ciangin ah min tam cih tak tam hi. Tua hi in, pawlpi tangthu i cih teh Khristian masa pawlpi kiphut masa tangthu maw, ahih kei leh kua pawlpi tangthu, tuma kum 300 lai a pawlpi tangthu maw, tuma kum 500 lai a pawlpite tangthu maw, tuma kum 1000 lai a pawlpite tangthu maw cih dan hong pai ding a. A taktakin ah pawlpi tangthu khempeuh a kigawm pen Khristian tangthu cih theih maimai. Pawlpi sungah bel Lai Siangtho a zui het lo, Lai Siangtho tawh kituak het lo, ahi hang Khristian a kici nuam pian mi zong pawlkhat om sam na ven, tuate bel a taktakin ah Jesu Khazih bek in a hong gum thei hi, amah bek lampi hi a ci lo khempeuh Khristian hi lo hi. Tua ci-a a umte bek Khristian hi ci-in ah tua teng tawh a hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.